nasyonal, internasyonal, asin iba pa. Bareta alas 7, digdi sa GB, garantisadong Bareta. Marhay na aga mga tugang Martes po ngunyan, Agosto 5, 2025. Ini po ang Bareta alas 7 asin kami ang sanong magiging mga tagapagbareta. Ako po si Jasmine Balol. Ako man po si Mardela daing iba. Enot sa headlines ito yung darakulang mga bareta ang ngunyan sa lado lokal. Priority framework ang probinsya na Albay in my heart, iprenesentar na Albay Governor Noel Rosal. Albay Provincial Health Office sa giraray na ipinagirumdom ang Milk Code of the Philippines para proteheran ang diretso kan mga umboy na mapa-breastfeed. Localized Anti-Bastos Law Ordinance kan Legazpi City aprobado na kan sangguniang panlalawigan. Mobile blood donation sa man iba-ibang parte kan rehiyon Bicol, padagos na pigigibo kan Bicol South Luzon Sub-National Reference Laboratory. Sa lado nasyonal, anong na listador na nakakuha nin 800 million o kay 800 billion pesos na flood control project, kalokohan daw sigong kay DPWH Secretary Manuel Bunuan. Kamara de Representantes da imaduko asin masilensyo sa desisyon kan Korte Suprema sa impeachment sigon kay House Speaker Romualdez. Cardinal David tinino ang kawaran ni Justisya sa Pilipinas. $700 million na loan kan Pilipinas para sa disaster resilience inaprubaran kan World Bank. Sa ibang nasyon, Israeli Prime Minister Benjamin Netanyahu pigsusulong ang military solution para iligtas ang natatadang hostages sa Gaza. Baretang Sports, Gilas Pilipinas, punteriya ang medalyang bulawan sa pagsabak sa FIBA Asia Cup. Yan ang headlines muna sa detalles ka mga bareta enot sa lado lokal. Ang baretang ini hatod sa Indukan. Optin Lutein Capsule. Alagaan ang paningin sa tulong ng Optin. Kitang-kita ang kalusugan ng mata. Iprenesentar ni Albay Governor Noel Rosal ang priority framework ang probinsya na Albay in my heart sa ginibang Executive Legislative Agenda o ELA formulation para sa 2025 to 2027. Sinabi ni Rosal na ang HEART framework susog sa strategic priorities sa gabos na sektor siring kan health, housing, human capital, tubig, ekonomiya, environment, education, energy, agriculture, arts, roads and bridges, resiliency, turismo, technology, asin transportasyon. Tinawando ni Rosal na sa iyang paggogobyerno susog sa good governance, competitiveness, transparency, accountability, compassion asin opportunity. Mientras tanto, tanganing mapauswag ang health services, ipigbusol ni Rosal ang digital health partnership, ma-upgrade ang district hospitals, mobility and incentive programs, mental health caravans asin ang gabay pamilya, nutrition asin early childhood initiative. Ang baretang ini hatod sa Indukan. Plemex. Pag may ubo o hika, Plemex agad. Basta lagundi, Plemex. Katakod kan selebrasyon kan National Breastfeeding Awareness Month ngunya na bulanin Agosto. Sa giraray na ipigpagirumdom kan Albay Provincial Health Office o PHO an Executive Order No. 51 o an Milk Code of the Philippines na may kamauota na proteheran ang diretsyon kan mga umboy na mapa-breastfeed asin maibitaran ang salang promosyon in formula milk asin iba pang breast milk substitutes. Dagdag pa kan ahensya na pangenot na probisyon kan EO 51 ang pagbabawal nin advertisement, promosyon asin pagtaon nin libreng sample nin formula milk, asin pagbabawal nin sponsorships, hali sa mga kumpanya nin breast milk substitutes sa mga health facilities. Sigun sa ahensya, ang mabalgar kaini, mahahampang sa magakanigong penalidad, pagkakakulong, o pagbawi nin lisensya sa mga health professionals asin institusyon. Sigun pa sa Albay PHO, ang tema kan selebrasyon ngunya na bulan, iyo ang prioritized breastfeeding, create sustainable support system. Ang baretang ini hatod sa Indukan. Liver Aid Silimarine Capsule. Ang good drinks at good food, perfect combo. Isama pa ang Liver Aid. It's liver lover, boys! Aprobado na kan sangguniang panlalawigan kan Albay ang Legazpi City Ordinance na minalocalize kan implementasyon kan bawal bastos law.
ang legislative measure sa paagikan Provincial Resolution number 014-2025 ang minadeklarar sa City Ordinance na minaalokar nin pondo para sa implementasyon. Sigon kay 3rd District Board Member Wilfredo V. Maronilla, kamautang kay ni na ma-address ang gender-based sexual harassment kasabay sa public spaces, online platforms, workplaces as in educational institutions. Sa pagikan ordinansa, pwedeng maprebentaran ang gawi siring kan catcalling, unwanted sexual advances, stalking as in offensive gestures. Pwede kini minakrear man in safer, more equitable as in minasecure kan environment sa harassment pareho sa publiko as in pribadong lugar. Ang baretang ini hatod sa Indokan Mega One. Ang Mega One ay may 21 sangkap para matulungan ka sa iba't ibang karamdaman tulad ng diabetes, high blood, stroke, arthritis, kidney failure, cancer, viruses, at iba pa. Tumawag kay Doc Joey Bitito sa 0998-975-8121 or 0917-853-8933. Padagos na pinagigibo kan Bicol South Luzon Subnational Reference Laboratory o BSL-SNRL ang weekly mobile blood donation sa man iba-ibang parte kan rehiyon Bicol na pinuunan kasuhapon asin madurar sa Good Agosto 9 ngunya na taon. Sigon sa ipinaluwas na anunsyo kan ahensya, gigibuhon ngunya na aldaw ang aktibidad sa Rural Health Unit o RHU kan Viga sa Catanduanes asin sa mga barangay kan Santo Cristo sa Tabaco City, Kabaangan sa Kamalig asin Kilikaw sa Daraga, Albay. Mientras na sa aga, ikukondusir ang blood donation activity sa RHU Owas. Mantang gigibuhon man sa RHU asin CHO, Kandonsol sa Sorsogon, Ligaw City asin Piuduran, Pilar sa Sorsogon, ang inisyatibo kaibahan ang mga barangay, kan Tabon-Tabon sa Daraga, Magapo sa Tabaco City asin sa Tinago sa Kamalig sa Agosto 7. Mientras nagigibuhon man ini sa ultimong aldaw sa Barangay Basud sa Bakakay. Katakod kainiping inganyar kan BSL, SNRL ang mga partners asin stakeholders na aprobitsaran ang nasabing mobile blood donation activity tanganing makatabang sa mga saray na dugo kan ahensya sa blood bank na makakatabang sa nangangaipuhan na pasyente sa bilog na rehiyon Bicol. Sa iba pa niya itong mga baretang lokal, nasa 23 na newly hired na mga provincial quarantine inspectors ang mataryumpong nakatapos ng training as in orientation kan provincial animal quarantine inspectors ka nakaaging aldaw sa negosyo auditorium Albay Farmers Bounty Village, Kabangan, Kamalig, Albay na pinamayuhan kan Albay Veterinary Office o AVO. Sigun sa ahensya, tinutukan sa nasabing aktibidad ang quarantine functions, protocols, standards, operating procedures, guidelines sa local transport as in shipping ka mga hayop, animal products, pati na ang byproducts. Dagdag bakan AVO, maawot kan aktibidad na bako sana may orient nin marhay ang mga bagong inspectors alagad piglalooman na sa pagikan aktibidad mas mapakusog pa ang border control kang probinsya tanganing maibitaran ang mga livestock diseases na makalaog sa jurisdiksyon kan probinsya ni Albay. Uminabot na sa sobra 131,000 na mga paratanom nin paroy sa anom na probinsya kan rehiyon Bicol ang nakaresibina nin Rice Farmers Financial Assistance o RFFA na may kantidad na 7,000 pesos sa kada parauma asin may kabilugan na kantidad na sobra 917 milyon pesos sigon sa Department of Agriculture o DA Bicol. Sigon sa ahensya, nasa sobra 30,000 na parauma ang nakaresibi na hali sa Albay na may kabilugan na kantidad na nasa 211 milyon pesos. May sobra 10,000 man sa Camarines Norte na may kabilugan na kantidad na sobra 70 milyon pesos, mantang may sobra 45,000 na parauma sa Camarines Sur na may sobra 320 milyon pesos. Nasa sobra 6,000 na parauma man ang nakaresibikan asistensya na may kabilugan na kantidad na sobra 45 milyon pesos, mas bate na may sobra 17,000 na parauma asin may kabilugan na sobra 119 milyon pesos. Mantang Sorsogon, ang may sobra 21,000 na parauma ang nakaresibikan asistensya na may kabilugan na sobra 149 milyon pesos, kantidad nin RFFA cash assistance. Dagdag pa kan ahensya sa kabilugan na target na 142,000
600 na top beneficiaries na parauma sa rehiyon, nasa 92% ang nakaresibi ka na sabing pinansyal na asistensya. Sigun sa DA Bicol, ang mga top-up beneficiaries dati nang may cash card kung saan direktang naglalaog ang RFFA cash assistance na pinondohan hali sa taripa kan imported na mga bagas basado sa Rife Competitiveness Enhancement Fund. Preparado na ang lokal na gobyerno kan Daraga Albay sa paparaning town fiesta. Sigun kay Mayor Vic Pirete, sarong free concert tampok ang Filipino band na Nobita ang gigibon sa September 1 ngunya na taon. Sinabi ni Pirete na naka-schedule naman ang Drum and Lyre Corps o DLC competition sa September 7 bilang parte kan selebrasyon. Kamawutang kay ni na mapromotir ang community engagement as in cultural pride sa mga residentes. Matra yung pong na-turnover kan Department of Labor and Employment o DOLE Bicol ang 901,000 pesos na pinansyal na asistensya sa Majestic Baras Surfers and Instructors Association kanakaaging Aldao sa Baras Catanduanes. Sigon kay DOLE Bicol Regional Director Imelda Gatinao, sarong hagyat ini sa mga surfers as in instructors na mag-adjust sa mga kadipisilan kan labor market. Ang nasabing kantidad, may katuyuhan na magamit sa capacity building skills training kan organisasyon, asin ang pagbakal nin duwang laptop para sa Surfers Association. Nagpahayag man nin dakulang pasasalamat si Catanduanes Provincial Tourism Officer Carmel Bonifacio Garcia kung saan sa iya pang sinabi na ang surfing sarong pangenot na produkto kan Catanduanes asin an asistensya kan DOLE ang makakatabang sa surfers kan Baras asin sa bilog na Island Province. Sa iba pang baretang lokal, nagtaon ng 10,000 pesos na funeral aid ang Department of Social Welfare and Development o DSWD Bicol bilang additional assistance sa burial expenses kan pamilyang nabayaan kang 40 anyos na babae sa barangay Padang, Legazpi City na nagadan matapos mabiktima in hit and run incident sa barangay Bigaacan, Syudad. Ang nasabing tabang na realisar sa pagikan assistance to individuals in crisis situations o AICS program, apera sa financial aid, nag-opresir man ang DSWD nin psychosocial support sa pamilya kang biktima, partikular sa duwang aki kini dahil kan emotional trauma na kausa kan insidente. Magirumduman na susog sa report kan Legazpi City Police na kuanggadan sa tinampo ang biktima matapos ang nangyaring hit and run mantang nagsurrender naman sa mga otoridad ang suspect sa insidente. Uminabot na sa 6,567 na mga paraumakan paroy sa probinsya kan Catanduanes. Ang nakaresibi nin tig 7,000 pesos na ayuda sa iraram kan Rice Farmer Financial Assistance o RFFA program kan Department of Agriculture. Katumbas ini kan kabilugan na 45,979,000 pesos na pondong na i-distribuir sa mga benepisyaryo sa Catanduanes. Ang nasabing ayuda parte kan kabilugan na 142,600 na target top-up beneficiaries sa Bicol Region, kung sa 92% na i-distribuir sa 131,073 na mga parauma hali sa 6 na probinsya. Sa bilog na rehiyon kan Bicol, uminabot na sa 917.5 milyon pesos ang na-i-distribuir kan mga bagong cash card, ngunya na taon para sa mga dagdag na benepisyaryo. Ginibo kan mga personalis kan UWAS Municipal Police Station asin Land Transportation Office o LTO Bicol ang libreng theoretical driving course para sa mga residentes kan coastal barangays kan UWAS kan nakaaging Aldao. Basado sa impormasyon, inatindiran ang aktibidad ng 75 residentes na nagmuot na makakuha ng student driver's permit alagad daing kakayanan na makapagbayad sa mga pribadong driving schools. Ang nasabing aktibidad, pinamayuhan ka mga kwalipikadong trainees o trainers kan LTO kung saan tinutukan digdi ang mga kaaraman manungod sa leyes kan trapiko, kaligtasan sa tinampo, defensive driving asin tamang ugali sa tinampo. Nagsiselebrar ang probinsya kan Masbate matapos ang trayumpo sa Philippine U23 team sa ASEAN U23 Championship Mandiri Cup 2025 na ginibo sa Indonesia. Duwang Masbateño na si Dakar Absalon asin Edgar Aban ang naging parte kan makasaysayang kampanya kan Kupunan
na nakaabot sa ikapat na pwesto kan torneo, ang pinakahalangkaw na naabot ka nasyon sa kasaysayan kan kompetisyon. Nakasabay ang Pilipinas sa Group A kung saan nakakuha ang Pilipinas nin pwesto sa semifinals bilang best second placer sa rong makasaysayang pag-angat sa enot na pagkakataon na naabot ka nasyon, magpuon kan mag-intra sa torneo. Primerong party po yan kan sa tuyang Bareta alas 7, mga Bareta sa lado lokal, ang Bareta niya sa lado nasyonal. Ibang nasyon, sports sa singkamugdagang kapanahon, makalis lamang po kini. At ngayon, ang pinakabago, ang pinaka-epektibong food supplement na mabusising ginawa sa Amerika at matapos at 3 taon, aprobado na ng FDA. Mega One, ang evolusyonaryong produkto na nagtataglay ng 21 natural na mga komposisyon na nakatutulong upang palakasin ang immune system at ang ating kalusugan. Para sa karagdagang impormasyon, Maaaring pumunta kay Doc Joey Bitito sa Barangay 18, Cabangan West, Legazpi City, kaharap lang ng Bangko Sentral ng Pilipinas. O tumawag sa 0998-975-8121 or 0917-853-8933 para sa free consultation sa natural medicine. bisitahin din ang aming Facebook pages, Mega One-Superfood at NHC Bayanihan Official. Mega One, evolusyon para sa kalusugan. Kayo po ba ay may katanungan sa PhilHealth? Makinig sa programang Alagang PhilHealth kasama ang PhilHealth Regional Office No. 5. Mapapakinggan tuwing Huwebes alas 10 hanggang alas 10:30 ng umaga sa DZGB. Damang-dama ang benepisyo ng PhilHealth sa Alagang PhilHealth. Pre, makinig ka muna. Payong kaibigan lang ha. Work hard, play hard. Yan ang motto ko dati. Pero nakakapagod din pala katagalan. Sa gitna ng lahat ng mga puyat, inom at pagkain ng masasarap kasama na ang oily at fatty foods, kailangan pa ring bantayan ang kalusugan. Tamang kontrol ang kailangan. Katuwang ko, ang Liverade. May silimarin na maaring makatulong protektahan ang atay. Cheers to more good times. Be a liver lover. Mahalagang paalala, ang Liverade ay hindi gamot at hindi dapat gamitin paggamot sa anumang uri ng sakit. Ang good drinks at good food, perfect combo. Isama pa ang Liverade para sa kalusugan ng atay. Mabibili sa mga leading drugstores nationwide. Piolo Pascual po. Sa ubo at hika, may Plemex Forte Syrup and bottles. Pero para sa ginhawang kailangan agad, may Plemex Forte Capsule and Blister Pack. Madaling bitbitin, kayang ibulsa. Gawa sa natural na lagundi na tumutunaw at nagpapalabas ng plema. Convenient na, ginhawa pa. Plemex Forte Lagundi in Capsule. Basta Lagundi, Plemex. Easy! Vitex Segundo L is the generic name of Plemex Forte. If symptoms persist, consult your doctor. Dimples Romana po. Tinatanggap ang award for Best Supporting Nanay. Ang suporta ko sa pagbibigay ginhawa, Generica Drugstore. May maalagang pharmacist, mabibigyan ka ng alternative generics na singbisa ng branded sa presyong abot kaya. Up to 85% ang matitipid. May libreng konsulta pa with partner doctors. Tara na sa Generica Drugstore. Suporta natin sa ginhawa. Ginhawang Generica. If symptoms persist, consult your doctor. Tayong mga ina may suporta sa ginhawa, Generica Drugstore. Dimples Romana po para sa ginhawang Generica. May plus ba ka mo sa life? Yes! Dapat pati ka pinindo, may plus man. Arugan Jim's 3-in-1 Coffee Mix. May plus ingredient na iguang kakaibang sangkap. Kaya kung magkakape man lang kita, igdi na kita sa kapeng may sangkap na marhay sa salud. Iguanin man lain-lain na variants na pagpipilian. Jim's 3-in-1 Coffee Mix with Spirulina. Jim's 3-in-1 Coffee Mix with Wheatgrass. Jim's 3-in-1 Coffee Mix with Grapeseed Extract. At Jim's 3-in-1 Coffee Mix with Ganoderma. Mamabakal ang Jim's 3-in-1 Coffee Mix sa indong mga suking tindahan. DCGB Bareta alas 7. Bareta alas 7. Sa lado nasyonal, sarong kalokohan ang naglalakop na post sa social media na igwang anom na kongresista na nakakuanin 800 billion pesos na kantidad in flood control projects. Yan ang sinabi ng Department of Public Works and Highways o DPWH Secretary Manuel Bunuan sa briefing na ipinapod kan House Committee on Public Accounts na pinamayuhan ni Bicol Saro Party List Representative Terry Ridon. Sa briefing, inapod ni Senior Deputy Speaker Asin Quezon Representative David Suarez si Bunuan may kinalaman kan post na naglalakop sa mga social media platform. Simbag man ni Bunuan na wala sindang impormasyon kanasabing aligasyon asin maging sa gabos na departamento. Nagirit man yung paglilinaw si Ako Bicol Representative Alfredo Garbin Jr. kay Bunuan. Simbag ni Bunuan na dahil sindang specific record
kanasabing alokasyon para sa anong na kongresista na pinagunambitan sa post. Sinabi ni Suarez na pigsiseryoso ang Kamara ang mga siring na aligasyon lalo na ta parte kan State of the Nation Address o SONA ni Presidente Ferdinand Marcos Jr. ang mga issue kan flood control project. Ilawanin doon ni Suarez na importansya na dahil pagpabayaan ng mga kautikan na may kamautan na pabagsakon ang tiwala sa mga institusyon kan gobyerno. Siniguro ni House Speaker Ferdinand Martin Romualdez na ipipirit kan Kamara de Representantes ang constitutional role matapos na ideklarar kan Korte Suprema na unconstitutional ang impeachment case na isinumitir kaini kontra kay Vice President Sara Duterte. Sinabi ni Romualdez na nagtataram sindangon yan, bako fasil asin dai o alaga dahil kinakaipuhan. Kasunod ini kan pagsumitir kan Kamara nin motion for reconsideration na nagahagad sa Korte Suprema na birikon ang naging desisyon kaini. Sinabi niyang dai maduko sana asin masilensyo ang Kamara. Sigon kay Romualdez, ang pagsumitir nin MR bako defiance kundi sarong act of duty. Tinaawanin doon ni Romualdez na ang Kamara sana ang may exclusive constitutional mandate na mag-inisyar ng impeachment proceeding. Sigun sa kongresista, na ang apelasyon na pigsumitir, tanganing itama ang factual misreading asin ang retroactive procedural burden na pigpataw kan Korte Suprema nagarong nagtutunaw sa pangapoda na magkaigwanin paninimbagan ang mga haralangkaw na opisyal kan gobyerno. Sinabi ni Romualdez na bako makahustisya ang gumibunin bagong rule asin gamiton ining retroactively. Binatikos ni Catholic Bishops Conference of the Philippines o CBCP President Pablo Virilio David ang gobyerno dahil sa pigsasabing irony o kabaliktadan sa kawaran ng hustisya sa Pilipinas kasunod kan pagkagadanin sarong altar server sa Malabon. Sigon kay Cardinal David, garong natod na sana ang mga Pilipino sa pag-abuso ka mga nasa puder. Aminado si David na saro sa pagtios sa mga dahilan kung nga nangyayari ini. Sinabi niyang nagadan ang 20 anyos na si Dion Angelo de la Rosa dahil sa leptospirosis na sa iyang nakwa matapos ang paglabdo sa baha para hanapon na nama. Alagad ang reresto pala nini dahil sa pigsasabing pagkawat ng Cara Cruz pero dahil tulos si pinaaram sa sainda. Sinabi ni David na padagos na nagkukota ang mga pulis sa pag-aresto sa kusog kan lumang lay kontra sa sugal mantang silensyo man sa maiwasan na online gambling na nagraraot sa buhay kang kadakol na Pilipino. Kunestyon ni David ang pag-aresto na daing warrant asin iingganyaron na ako una sana sa korte para maabsuelto dahil 1,000 o 1,000 man sana ang multa. Sa huri, pinangapudan ni Cardinal David na ipangadyan pamilya kanagadan asin an nasyon tanganing mapundo na ang pigapod niyang pagbaha ning kawaran ni hustisya asin wara nang mawaran ning futuro dahil sa kabalintunaan kan sistemang nagpapadusa sa mga tiyo sa sinagpuportihir sa mga nasa poder. Inaprobaran kan World Bank ang kahagadan kan gobyerno na $700 million loan tanganing matabangan ang mga komunidad na maging mas handa sa mas maging makusog kada bes may kalamidad. Sigun kay World Bank, pigkakarkulong sigun sa World Bank, pigkakarkulong nasa 18 milyon na harong sa bilog na nasyon ang target kan Philippines Community Resilience Project sa mga maabot na taon dahil sa pinakusog na community-led planning as in infrastructure investments. Tanganing suportahan ang proyekto, itinao kan World Bank sa Pilipinas ang nasabing kandidad sa paagi kan sarong International Bank for Reconstruction and Development Loan na may kabilugan na kantidad na $874.35 million. Ang gobyerno ang mabayad ka natatadang $174.35 million sa kabilugan na kantidad. Sigon pa sa World Bank, na prioridad kan proyekto ang nasa 500 na climate vulnerable na banwaan gikan sa 49 na probinsya sa nasyon. Nangangaiponin ang mga pamilyang Pilipino nin 12,000 pesos kada bulan tanganing mabuhay asin day magtios. Base na sa latest Social Weather Station Survey, ay siring man ang pamilyang Pinoy na nag-i-star sa Metro Manila, iyon dapat na masalangkaw nin 20,000 pesos ang bulanan na budget para mabuhay nin matanos. Nakapalaman pa sa survey kan SWS na ang minimum monthly budget kang pamilyang Pinoy para day masabing sindatios iyo ang nagitaas sa 12
pesos ngunya na taon gikan sa dating 10,000 pesos sa ultimong quarter. Sigon pa sa survey, ang pagitaas kang presyo ng pagkaon, pamasay asin mga bayadan, arug ang kuryente asin tubig. Ipinag-orgulyo ni Philippine National Police o PNP Chief General Nicolas Torre III na epektibo ang Emergency 911 kan PNP. Sa iyang press briefing, sinabi ni Torre na sa laog nin 8 semana o puon kan Hunyo 3 sa Hunyo o Hulyo 31, uminabot sa 4,000 ang naresibi na apod nin tabang sa paagi kan 911. Gikan sa nasabing numero uminabot sa sobra 3,200 ang narespondihan sa laog nin 5 minutos, arog kan pambabadil, aksidente sa tinampo, pananaksak, mga nangangaiponin medikal na atensyon, paghugot na dahil sa marikas na aksyon kan pulisya, dahil o dakol na buhay ang nailigtas. Nasa 19% man, kan sobra 700 na apod, ang dai na respondihan sa laog nin 5 minutos. Para po sa tuyang bareta sa ibang nasyon, asin sa kamugtakan po o kaya sa bareta kan laro ng Karawat Sports, tuyang si Nicole Angrurani sa detalye. Good morning, Nicole. Antabay, pigsusulungon niya ni Israeli Prime Minister Benjamin Netanyahu ang sarong military solution tanganing mailigtas ang pigkakarkulong 20 na natatadang hostages na pugol pa man giraray kan Hamas poon pa kan Oktubre 7, 2023. Sigun sa report, sinabi kan sarong opisyal kan Israel na nagpapadagos ang koordinasyon entry kan Israel asin Estados Unidos dahil malinaw na bako na interesado ang Hamas sa kasunduan may kinaaraman sa pagpapalibre kan mga Israeli hostages. Dahil ang digdi maawot ni Netanyahu na paiwason pa ang mga operasyong militar sa Gaza, tanganing sapiritan na palibrihon ang mga bihag. Magigirumduman na nagprotesta ang ribu-ribong namamanuaan kay Tel Aviv ka nakaging aldaw tanganing hagadon sa gobyerno na tapuso na ang gera asin tulos na ibalik ang mga natatadang bihag. Kasabay kay ni nagitaas ang pangkinaba na kahaditan sa naglalalang krisis sa gutom sa Gaza. Sigun sa Hamas-run Gaza Health Ministry, sobra sa 175 katawo na, kaibahan ang 93 na aki ang nagadan sa malnutrisyon. Maski nga ni ipinag-insistir kan Israel na supisyente ang sa indang inilaog na humanitarian aid. Sinabi kan mga international organization na bako ini supisyente as nagkapirang lugar sa Gaza ang namimiligrong tamaan nin taggutom. Sa lado nin Karawat Sports, sa likod kan mga nakalinyadang magabat na mga kalaban, punteriya pa man giraray kan Gilas Pilipinas na makakuanin medalyang bulawan o gold medal sa pagsabak kaini sa FIBA Asia Cup ngunya na bulan. Ano sabing accomplishment dahil nagigibo ka nasyon sa nakalihis na 4 na dekada. Sigon kay Gilas coach Tim Cone, napipiriton kang team na malampasan ang mga elimination match asin umabot sa ultimong kabtang kan laban tanganing makapag-uli nin gold medal sa Pilipinas. Nakalinyada ang national team sa Chinese Taipei, New Zealand asin Iraq sa irarong kan Group D. Ang magiging number 1 sa 4 na team pagkatapos kan primerong elimination round, automatikong madiretso sa quarterfinals. Ang number 2 asin number 3 naman may chance sa pang makalaog sa top 8 spot sa crossover playoffs. Nakatalaan ang primerong laban ka national team sa Agosto 5 ungunya na aldaw kontra sa Chinese Taipei asin susundan ini kan laban kontra New Zealand kinaagahan o sa Agosto 7. Ultimong makakalaban kan Gilas ang Iraq sa Agosto 9 kung sa insangunyan sinabi ni Cone na solido na ang lineup ka nasyon sa pangingenot kan mga Batikanong basketball player na sina Justin Brownlee, Yunmar Fajardo, Japet Aguilar, Chris Newsome, Kevin Kiambao asin iba pa. Iyan ang detalyes kan mga bareta sa ibang nasyon asin sports. Ako po si Nicole Ann Gloriani. Thank you, Nicole. Sa kamutang ka panahon, uyang man po ang Pag-asa Desta Regional Forecasting Center, si Dan Triumpante. Martes, August 5, 2025, may binabantayan po tayo na low pressure area na nasa loob ng Philippine Area of Responsibility. Ito ay namataan sa layong 895 kilometers east of southeastern ng Luzon. Sa ngayon po ay may low potential na ma-develop ito ng tropical depression within the next 24 hours. At sa ngayong araw, wala naman po itong direkta nakaka-apekto sa Bicol region.
Ngayon po, generally good weather condition po tayo maliban na lamang po sa mga localized na mga thunderstorm. Wala po tayo nakataas na gale warning. Agad ng temperatura sa Kabigulan nakabot ng 26 to 34 degrees Celsius. Ang araw ay sumikat ng 5:31 ng umaga at ito ay dudubog ng 6:11 ng gabi. At yan lang latest galing dito sa weather forecasting ng Pag-asa Southern Luzon. Silandro yung front ni Marinaga. Thank you very much, Dan. Mga tugay na po ang kabilugan sa tuyang Bareta alas 7. Mga Baretang kinalap sa DCGB News Base na nakalispo na 12 oras. Sa pag-arang gusto na kaibanan sa pagsurat ka mga Bareta, Jenny Matthew Valeran, Siringman, si Nicole Ann Gloriani. Lado technical, kasuwang tayan si Kuya Juna Pulis, si Casey Tanay, ito ay pong OGT from CSP Sinabua. Siringman si Jerome Nico Martinez sa DCGB Social Media Department sa pong IT. Pag-arang po kabilang na tropa ka Mega Force Patrol. Hello kay Erning Mohar, Siringman kay JB Barnedo. Maray na agad tabi dyan sa J Barnes Food House. Masarap na overload lumi at saka soup number 5. Siringman si Omer Alista Lola, good morning po tabi. Asi sa kabos po nagantabay sa satuya pong broadcast ko niya na pag-aaga man kamo sa mundo. Kami po sa idong mga naging tagapagbareta. Ako po, si Jasmine Balol. Ako po si Mardila dahil iba. Thank you for keeping us company. God bless the Philippines. Abangan na po ang masunod, ang Hapot with BP Henry Maseda. Yan ang DCGB Bareta alas 7. Abangan giraray sa aga. Ang hapon, masunod na pagkalipas lang kaini. Naghahanap ka ng kabalikat sa asenso at taman ang urig mo asin mag-asenso ang negosyo.